Marsu. Iha tempu ne'ebá, pas ohin loron mós tinan ida ona, produtu sira-ne'e ha'u lori mai entrega iha CI. Momentu ne'ebá ami hetan fasilita husi CI, kontaktu husi CI, katak ami-nia produtu sira atu bá promove no fa'an iha Dubai. Ami só laran triste, tanba to'o ohin loron, momentu ne'ebá ami lori mai tiha ona iha Dili, iha CI, CI entrega ona ba ekipa Expo. Iha akordu sira hotu. Iha tempu ne'ebá, bá to'o ne'ebá sira dehan, grupu sira kontainer primeiru bá tiha ona, mana sira kontainer segundu nian, hein to'o semana ida ami sei kontaktu mana sira mai fali, grupu sira mai atu ita bele asina akordu. Ami hein komesa fulan besik fulan neen ona, la iha kontaktu atu mai asina akordu ba Expo Dubai nian. To'o ikus ami hetan telefone kontaktu dehan imi mai foti fali imi-nia produtu sira-ne'e. Ami só laran triste, tanba momentu iha situasaun COVID, sira ezije ami, la'ós ezije, sira mós ko'alia ho CI, CI mós kontaktu ami, ami mós kontente tanba ami bá promove ita-nia kultura, liuliu ba tais. Só laran triste, wainhira ita haree bá to'o promove, bá to'o Dubai, la promove tais, mas promove fali biti. Ne'e ami laran triste tebetebes. Momentu ne'ebá ami kontente dehan governu fasilita ita liuliu ba grupu sira. Grupu sira-ne'e mai husi grupu Bitlaek, fetok Bitlaek, abandonadu, ida sira balu ne'ebé moris, grupu oioin de'it. Sin, informasaun katak mana sira mós hala'o kréditu osan hodi ne'e hodi loos ka? Sin. Momentu ne'ebá, sira telefone ne'ebá, ami mós kontente, ami empresta osan. Liuliu ba grupu sira, osan iha grupu, ami empresta osan hodi sosa kaba, selu ema soru, depois materiál sira hotu. Iha tempu ne'ebá, ami iha fiar katak, se iha loron ikus ita sei bele hetan rezultadu, liuliu osan. Tanba ita-nia tais sai atu buka osan. Iha tempu ne'ebá, grupu sira, balu empresta osan, kréditu iha grupu, balu iha BNCTL. Iha grupu sira, to'o agora, depois la iha rezultadu ba Expo, tais sira la iha, seidauk iha rezultadu to'o ohin loron, osan ne'e la iha atu setor. To'o balu, kolega sira balu liuliu, kolega ida-ne'e, ninia rai ema sita tiha. Sin, tais ne'ebé mak ita-boot sira prodús atu lori ba Expo Dubai ne'e, tais hira i karik, husi grupu 10 ne'e kréditu osan ne'e bele hatene montante? Husi tais sira-ne'e kuantidade 300 lebih. 300 resin, 300 resin. Iha osan atu kréditu ne'e, ida-idak kréditu tuir ninia kapasitas. Ninia kemampuan, misalnya. Iha tempu ne'ebá osan ba grupu. Mana nian empresta 500 dolar. Ne'e iha empresta Kaibauk. To'o ohin loron, fulan rua kotuk ema bá sita tiha nia animál sira. Ida tan, bele ko'alia ida-idak ka, sira ko'alia ida-idak ka? Mana langsung ka? Balu mana Marta nian, husi Taiboko, ninian 1.500. To'o ohin loron, grupu sira ema na'in ne'e bá sita tiha ninia rai. Kolega ida, grupu responsavel ida, to'o ohin loron nia trauma, nia moras, nia la mai. Reprezenta grupu mak mai. Responsavel grupu, koordenadór la mai, tanba nia trauma to'o moras. Ne'e husi grupu 10 hotu mai iha ne'e? Ha'u-nia naran Maria Tapu, husi munisípiu RAEOA. Di'ak, maluk sira, hanesan ita akompaña membru feto sira husi Oekusi ne'ebé maka ohin sira deklara husi reprezentante Maria Tapu katak sira hala'o kréditu husi grupu sira hodi nune'e hetan osan hodi hala'o produsaun ba tais, maibé depois de governu foti tais, ikus mai la lori ba iha Expo Dubai, to'o ikus sira hein kuaze tinan ida ona, maibé governu fó fila fali de'it osan. Relasiona ho asuntu ne'e, oras ne'e daudaun ne'e mós iha reprezentante povu, deputada Lúcia Taeki. Di'ak, deputada. Sin. Sin, deputada. Ba ohin, membru feto sira husi, ohin membru feto sira husi Oekusi hamain hato'o lamentasaun ba iha Parlamentu Nasionál relasiona ho sira-nia tais ne'ebé maka governu foti maibé la lori ba Expo Dubai, to'o ikus fó fila fali karik bele hato'o. Sin, asuntu ida-ne'e, asuntu ne'ebé buat ida dehan sériu tebes. Tanba iha fulan Maiu, liga ho sira-nia tais ne'ebé mak governu liuhusi SEI ba MTCI liuliu ida komisaun organizadora atu hodi produtu tais, la'ós dehan tais Oekusi de'it, maibé tais Timor-Leste tomak. Maibé ha'u ko'alia espesífiku ba tais Oekusi, tanba sira hetan problema. Wainhira kontaktu ho sira, atu hodi ba Expo Dubai, para hodi bele fa'an ita-nia produtu. I ikus mai tenke fó osan ba sira. I sira hanoin wainhira sira-nia produtu mai, sira dehan ne'e fila ho osan, la'ós fila fali ho tais. Ho ida-ne'e mak ha'u lamenta, ha'u nu'udar reprezentante povu Oekusi, ha'u la haree ba sé-sé, maibé ha'u haree dehan tanba problema. Ho ida-ne'e mak ha'u husu ba governu, para hodi sira tenke responsabilidade ba aktu ne'ebé mak sira halo ona. Maibé momentu iha fulan Maiu ha'u foti, i ikus mai iha semana kotuk sira mai, sira bá hasoru duni iha komisaun organizadora ne'e, tama ho tama sira foti fila fali tais ne'e fó ba sira. Ho ida-ne'e mak lamentavel tebes, wainhira ita halo buat ruma, ita dehan governu sei rezolve, governu sei buka solusaun, maibé tinan ida ona. I liga mós ho ohin, tiha balu kan sira foti osan husi osan ne'ebé simpan pinjam. I kleur tiha ona, sira tenke fó fali osan. Tanba osan la iha, sira tenke fó penhor sira-nia rain ou sira-nia animál. Ho ida-ne'e mak kestionadu tebes para hodi governu tau atensaun. Ba oin karik labele halo tan ida ba povu para hodi terus hanesan ne'e. I ita hotu la hatene wainhira problema ne'e naruk tebes para hodi bele halo fali povu terus hanesan ne'e. Ida-ne'e mak ha'u nu'udar reprezentante povu, i liuliu Oekusi an, oan ha'u lakohi atu. Ita haree katak sira halo produsaun ba tais ne'e mós tanba sira hetan autorizasaun husi governu atu hakarak lori sira-nia tais ba iha Expo Dubai. I sira mós halo kréditu ba iha grupu balun kona-ba osan hodi halo produsaun ba tais ne'e. Hanesan ohin sira mós hatete katak husi sira-nia tais ne'ebé produsaun sira kréditu osan to'o ikus fali mai, tais ne'ebé maka sira halo produsaun la, governu la fó osan i la lori ba Expo Dubai, to'o ikus fali mai sira-nia kréditu ne'ebé maka iha sira la selu tanba